Hello, INM video nung balu kit na chunga kipa thu kan sei ahi. Tunia movie nom tah khat recap na bol kit u hitin. Tunia movie recap hin bol ding ahi a le Amazing Love kiti ahi. Hiche movie hi Bible a Hosea lekhabu toh kikotna hung kitho ahin. Hiche a iga sei nom u chu ahile, Bible Hosea a kona kimu chen chu le mihem jouse, eiho jouse, mi jong ngen ihiuve ti hi isei nom uvin ahi. Hichu nahet chen nom ahile, Hosea lekhabu chu hiche movie na, hiche recap na vet chai teng le, ana sim in lang teng le chun, chuteng le full movie jong description a kan pe ding ahin. Ana ve le chun abonchan kichen soh kei tante. Chuteng le achaina pen a ga sei nom chu ihi a le, Bible pumpi a na bu dei pen, Old Testament, New Testament ham kahepoi, na dei pen pen, na ngainom pen pen khat chu comment box a nin pe dingin kahin temin ahi. Tun thu tampi sei louvin movie chu recap na bol pan tau. Apatna pat a achaina hoitah a ngai dingin kahin temin ahi. A video hung kipat pat chun Ashley pi Helen chu youth pastor pa Stuart koma chun ahung vahlun in, kachanu Ashley jong nangho weekend camping a hung ding ahi tin ahung sei in ahi. Stuart jong akipah lheh jeng in ahi. Ati api in Ashley camping a hung dinga ahin jol lhah chu. Ahinla Helen in jong asei kit in, kahin jol lhah natna vang ada sasa hung ahi atin ahi. Stuart in jong asei in, tulai chapang ho chu hiti tabang ho ahi, teenage ahi lai tah, ajol lhah lai tah, abol lhah lai tah ahi atin ahi. Ama in jong Ashley koma chun kipa thu aga sei in ahi. Hichun ama hung polanga ahung potdoh in, Helen in ipi hile hiche katunu hin nathu ngai nante, nathu mang nante, kakinepna pen tah ahi atin ahi. Stuart in lung ol bon, keiman phat phat nan hin ve nang kati atin ahi. Amaho jong polangin ahung potdoh uvin ahile, aloi ho, Gambo ahin, Steve ahin, Carrie ahin, chuteng le Cooper kiti ho jouse toh polanga ana umkhom tauvin ahi. Amaho jong khat le khat introduction akibol uvin. Ahinla chapang alhom val jeh chun Steve in, iti dan a mi 30 hi a, iti tua mi gup ham bou, mi nga ham bou ihiu ham tin asei in ahi. Amahon jong, youth pastor pan jong mi 30 ahi vangin tampi ahung nom lou thu ahin sei in, hijeh a chu tunia camping a che ding ho seh seh hitauve atiuvin ahi. Amaho jong gari chunga pot ho akhetdoh uvin camping mun ding lang chu ana jon tauvin. Amaho jong amun chu ahung lhung tauvin ahi. Amun ahung lhun lhun in Cooper kiti pa hin ama hin ganhing akichan akichan, cabin la um pon hiche lai iti gei ding, kei vang gei thei pong kati atin ahi. Ahinla Stuart in cabin hi umlou vangin eihon tent soh hon kipou hi, hiche lai a nomtah a igei ding u ahi atipeh in ahi. Hiche lai chun Carrie in jong Ashley koma chun, jan ni seh seh kigeh dinga nangin von tampa bag lentah nan kipoh e atin ahile, Ashley in von ding pen kahet thei lou in ajeh chu kahin kipoh ahi atin ahi. Hichun Steve in jong Carrie koma, ipi dinga tia thu nasei ham, hitia eiho ihoulimpi lou vang uva ama sung langa mi phatah ahi jong kon ijat sei thei ham, eiho ipi hile ikiloipi u ngai e atin ahi. Hichun Stuart teni nupa jong akihoulim lhon in, amun hi phat jouse a nang le kei in idei jing ahin, chuteng le hiche lai a kona thilpha khat asoh jing te ti hi ikinepna ahi, ati lhon tan ahi. Amaho in jong hiche chun tent soh chu ahin kisem pan tauvin, ahin kison pan tauvin ahi. Abonchauvin ama ama ding chu ahin kison uvin, akithoh khom uvin, abol uvin ahin chai tauvin ahi. Ahin chai chai in amaho in jong neh le chah ahin kisem uvin, neh le chah chu ana tauvin ahi. Chujou chun Steve in jong Ashley chu gahoupi tei ding atin akomin achen ahile, Ashley in koima chang kihoupi nompoi, katha nompoi, gana thei pen la in lama kile ding bou kalung ahi e tin ahile, Steve in jong ahile e, kahethem e tin ama Steve in jong Ashley koma kon chun ana potdoh tan ahi. Hichun Stuart in jong amaho chu akou khom in, ahile hung hung tauvin, tuin game khat kisem u hite atin ahi. Amaho chu ipi game bep sei ding nangai atiuvin, amaho chu bang bang chu thaosen ahi. Ahile Steve in aphat chu, Stuart in aphatchom ding game khat kichep ding ahi tin ahi. Aphatna pen in Bible a nabu dei pen toh ipi ham, ahile hiche bu sunga chu ipi chungchang thu kisei ham tin adong ahile, khat in Matthew tin, khat in John tin, khat in Amos tin, khat in Romans tin, ajat chom cheh asei uvin ahi. Chujou chun amahon jong adei dan a ipi dinga adei ham ti chomcha asei kit uvin ahi. Chujou chun aman jong aveldoh kit in, ahile tua hin nahinkho a hin nakhel nom khat, nahina nakhel nom pen tah khel thei ding le chun ipi nakhel ding em tin abandoh kit tan ahi. Abang bang chun ajat chom cheh asei in, abang bang chun kineosah ding thu asei in, abang chun ajat chom cheh asei uvin ahi. Stuart in jong na Bible bu a dei nadei ajat chom cheh, chuteng le nahinkho a nakhel nom jong ajat chom cheh ahi. Hichun jat chom hi ding kiti, midang toh kibah lou ding kiti hi aboina imacha umpoi. Jat chom cheh ihiu Pathen eisem nau khat, chuteng le ihinau chu alunglhai ding, midang banga um got angaipoi tin aseipeh in ahi. Ahinla jat chom cheh ihinau a khat le khat ikihet them to diu, chuteng le khat le khat ikisei thet to lou diu. Ti hi Pathen in eiho a dinga adei pen tah le Pathen mitmu a san thei tah ahi ti ahi. Hiche kahin sei lai teng nangma a dinga nanga jong Bible bu nadei pen tah lungset tah a comment box langa neihin sutpeh dingin kahung taovin kahi. Janin Steve le Carrie chu akihou lhonin ahi. Steve in hiche Ashley hin mi khat akithopi ding angaicha mong mong e atin ahi. Hichun aman jong Carrie koma asei, hiche trip ma kona hi Ashley hi kithopi na thei chan a kithopi ding ahi atin ahi. Ahinla Carrie in nang kithopi, nangin napanpi thei ahi atin ahi. Steve in jong henge keiman kapanpi thei ahi atin ahi. Ajingkah in amaho jong breakfast anei uvin ahi. Hiche chun amaho jong kihou uvin tuni ngaman in cheu te atiuvin ahi. Ahung kigodoh soh kei tauvin ahi. Ahinla langkhat a Ashley vang chu ahung nom kit pon ahi. Ahile Ari achen Ashley koma nahung teitei ding ahi atin ahi. Agaseiyin nahung ding kakinem e atin ahin dalhah tan ahi. Amaho jong nga aman uvin ahi ahile imacha aman deh, aman doh deh pouvin ahi. Tia chu ama kihou, akihoulim pehpeh uvin. Cooper chu anung ahung kikhin in, ahung kinung khin in ahile, Ashley achakhon chu atat khan ahile, acha chu akibung lhah in, asongkhol nen tan ahi. Hichun Ashley jong alunghang in ahi, ahinla Cooper in ngaidam akithum in ahi, ahinla Ashley chu alunghang teitei jeng ahi. Chun Carrie in jong min ngaidam thum ta chu ipi dinga nangaidam lou ham tin, amani ahung kinel sang lhon tan ahi. Ahung kinel sang lhon chomkhat jouvin akipeh khel lhon in Steve in Carrie adel in chuteng le Ari in Ashley adel tan ahi. Amanin, iti kasei, iti kajol vang khatcha chu ajol doh lhon tapon. Chun Ari in jong Stuart koma Ashley ngailutna khonte, ngailutna lemlei hel ngailutna kiti hi angaicha mong mong in ahi tin ahi. Hichea kon in chu Stuart lungthim chu ahin tongkha pan tan ahi. Chun aman gel khat anei in ahi. Hichun Stuart in jong tujan camping a dinga chai nilhah ahitan. Hijeh chun hetthei khat dingin chai u hite tin ahi. Aman tujan a thusim khat sei u hite tin ahi. Alangkhat a amaho in, thilha thusim hiding ham, ipi thusim hiding ham tin asei in ahi. Ahinla aman tujan a thilha thusim isei lou diu ahi. Tujan a hi kilungset, lungset thusim khat isei diu ahi tin ahi. Amaho chu apat a langa chun, hiche Bible a kona, Hosea a kona kasei ding ahi tin ahi chu amaho chu alung alut pon ahi. Ahinla ama aseina chun, achaina lang teng le nalung ahung lut ding ahi. Nangainom lheh jeng diu ahi tin ahi. Hichun aman jong hiche Old Testament lam chu ahin pan in, hitia Israel sahlam gamkai ho thungai lou dan, chuteng le lhanglam gamkai ho asanga, sahlam gamkai ho milim houpo houva Pathen douna achonset thu, chuteng le Pathen achung uva thu atan thu aseiyin ahi. Hitia aman asei kit na chun Pathen in achate thu atan gei in jong alungset in angailu jing jeng e tin aseipeh tan ahi. Hilai a ihet khel lou ding khat chu ihi ahile, tua hi thusim toh amaho atah a hi hung che khom, hung che khom lele ding ahi. Hijeh chun ihet them ding uvin kiti mun ahi. Ihet jing bang uvin Pathen in achate alungset angailut dan hi, achung uva chonset jeh a thu tan ding ati teng jongle, avel avel a thempu ahilou le themgao ho asol jeh a alung ahin hei theina ding uva hi Pathen in warning ana peh peh jeng jiu ahi. Chutobang ma ngei chun tunia jong hi Hosea jong hi Pathen in Israel gam mite, Israel mite koma asol a, achonset uva kona ahung kile hei uva, chuteng le achonset uva kona Pathen ahin bel u, alampi ahin khel ding u ngaitona Pathen in Hosea hi ana sol ahi. Hijeh chun amahon hitia ahin sei phat na chun, aman tia asei phat na chun, ere, lungset thusim ham kati ahile, kilungset thusim ham kati ahile, iti dan a judgment ahilouva ahile, iti dan a warning a kipan ham tin ahi. Hichun ama in jong hitia kipat til ahin, ana ngai uvin, aban ban le hitia kilungsetna thusim chung lut ding ahi tin ahi. Chuteng le aman asei kit na hiche Hosea lekhabu hi Pathen toh Israel mite kiseina ahi. Hijeh chun Pathen a dinga eiho hi aji ahiuvin. Chutobang ma ngei a chu eiho kitahna neilou tah um ahiuvin. Chutobang ma Hosea jong hi ji khat anei in, Pathen in hiche Gomer kiti nu, notinu kichenpi dinga asol ahi. Hijeh chun notinu chu akitah lou ding chu ihetsau ahin. Hijeh chun itobanga kitah lou hinkho mang jongle Pathen angailut dan, Hosea in ajinu ngailut banga Pathen in amite Israel te angailut dan avetsah nom jeh in hitia hi Hosea hi asol ahi tin ahi. Hijeh chun Hosea jinu Gomer jong chu ahung kimun ahi. Ama hin baiya la hi chao ho avet lele in ahi. Ahinla adei thei lheh jengin ahinla akichoh jou pon ahi. Hitia um lai pet a miao khat ahungin ama ajinu a dinga ahung chohpeh ahi. Hitia ama um lai pet tan Hosea ahung in ipi dinga lai a ipi nabol ham, ipi dinga tunia houin a pat a thipbehcha potdoh tam, hitam atin ahi. Amani chomkhat kihou jou lhon in Gomer in jong Zedekiah toh nakimuto ding lou ham, che tan atipeh in ahi. Hichun Hosea jong achedoh in Zedekiah kom chun achen a bai, aleibel chu agajoh tan ahi. Zedekiah in jong asei in Gomer phapha anam, ahinla kaseipeh nom chu ahile, hiche Diblaim chanu Gomer kitinu hi numei kijoh ahin nangma nakichih thei ngai e atin ahi. Ahinla Hosea in aman jong eingailu in chuteng le kei jong kangailu in, tuni chan gei aman kitah a tah in hinkho mang jing jeng e atipeh tan ahi. Hichun Hosea jong Zedekiah a kon in inlanga ahung in ahinla Gomer leitol a ana touvin ahi. Gomer in Hosea koma, hiche ho hi ve in, nathusei jeh in nang chungchang thu asei sei jeng uve, chuteng le nang jeh in kei jong eihou nom tapouve atin ahi. Hichun Hosea in jong alung adong lheh jeng tan ahi chu, ama jong Pathen kom, apotdoh in Pathen koma agatao tan, Pathen neingaidam uvin, namite chonsetna hi neingaidam uvin, chuteng le nangma hou louva ganhing ahilou le milim doi ho koma kilhaina kabol ho neingaidam uvin tin Pathen koma chun agatao tan ahi. Hitia asei lai pet tan Steve in, Stuart, tumasang jeh ma chun hiche Hosea hi kasim ne, ti tabang ho chu kasim doh kahi be atin ahi. Hichun Stuart in anasei kha e, ahin ajeh chu Bible a chun Pathen in direct a Hosea koma ache a Gomer gakichenpi ding thu bou chu apen ahi atin ahi. Ahinla hiche ho hi study akibol a kona hung kisuto a, hitia hung kisem ahi atin ahi. Alangkhat a Carrie in jong asei kit in ahi ahile, Pathen Gomer chu noti ahi ahin ahile, alangkhat a Hosea chu pasal pha ahi ahi kit in ipi dinga ama chu akichen, akitah lou ding chu ahe nasa sa ipi dinga kichensah ham atin ahi. Hichun Stuart in jong asei in, hichea kona Pathen Hosea in Gomer kitinu lungsetna dihtah a lungsetna chuteng le ama in anat dan ho chu Pathen in jong amite Israel te chunga alungnat dan ho chu Hosea in jong hethem in tia ahi. Pathen in Hosea chu hiche Gomer notinu hi toh kichensah ahi tin ahi. Jan in Hosea in Gomer koma asei in, jing teng le thil jong kajoh kit ding chuteng le thu jong kasei kit ding ahi tin ahi. Hichun Gomer in jong ipi dinga hitibang thu chu nasei sei jeng ham. Nisanga chu insung khankho ding gel in lang hoitah in sum le pai hol doh tan. Hiche Pathen thu nasei sei a, gao thu nasei sei a chu ipi phatchomna um am, ipi muchom am, ipi atonna um am. Nisanga chun sum akingai chu sum hoitah in hol tan atin ahi. Hinla Hosea in ana phoh in ahi. Ajing in ama jong kikhopna in a chun ache kit in ama jong gao thu chu agasei kit tan ahi. Aman aseina Israel hi numei noti ahin chuteng le noti cha ahi nge tin ahi. Hitia asei lai pet tan aman numei noti kichenpi a, eiho noti ahi eitiu tin anuisat tauvin ahi. Hichun Hosea jong amaho koma chun hung potdoh kit in Zedekiah koma chun aleibel chu agajoh kit tan ahi. Amani chomkhat kihou jou lhon in ama jong kino chu lang potdoh in asum chu ahin kidalhah kit tan ahi. Hichun Hosea jong in ahung kile tan ahi. Gomer in jong tuni chun ahung lhung vah e atin ahile Hosea in kasei ding kakisei a, kajoh ding kakijoh a, kahung kile ahitai atin ahi. Gomer in jong sum lam tile kahin haitai, jing teng le kakile tante atin ahi. Gomer in jong ajah jah chun gangchel in avon kigon in, hichun sum la ding chun akondoh tan ahi. Ahinla Hosea in jing teng le chenang kate, tunin agei tai, jing teng le chenang kate tin ahile Gomer in tuni tutu a kingaicha ahi tin ama ache teitei tan ahi. Gomer jong achen Zedekiah koma chun sum chu agala tan ahi. Zedekiah in Gomer aseipeh in, najipa Hosea hi nalungset mong mong ahi, nangailut mong mong ahi, hijeh chun nang hung ching thei in atipeh in ahi. Hichun Gomer jong Zedekiah koma kona chun ahung potdoh tan ahi. Ama ahung potdoh in ahile mihaopa chun ana man tan ahi. Hichun ama in jong ama kom, amanu chu sachao khat apen ahi. Hichun ama jong, hitichun Gomer jong mihaopa toh kitahna neilou tah in hinkho ahin mang tan ahi. Ama jong hichun janla ahung kile tan ahi. Ahung lhun lhun in Hosea in jong, sum la kache ding ahi nati na chu sot tah ahitan ahile, tuchun na ipi nahin bol den a, tua bou nahung kile ham atin ahi. Hichun Gomer in jong alep min, kapa koma kache pai pai ahi atin ahi. Chun Hosea in atahsan tan ahi. Hichun scene langkhat a ahung kimu kit in, chu chapang ho chun ahile, Gomer chun kitahna neilou tah a hinkho mang a chu Hosea in ipi dinga adalhah jeng lou ham atin ahi. Ahinla aman asei in, hitobang hin Pathen in achate kitahna neilou tah a hinkho amang jing uva, aman jing vang uva hi adalhah theilou ahi. Ajeh chu Hosea toh Gomer chu akicheng lhon ahi, hiche kichenna, kitepna chu Pathen in Hosea lungthim sunga anamdetpi ahin, aman jong adalhah theilou ahi tin ahi. Chujou chun Hosea jong asei ngai bangin mipi ho koma chun gihna thu ahilou a le Pathen thu chu, thuthan hung lhung ding thu chu ana sei kit tan ahi. Ahinla amahon ngaitah sangin ama chu tohnopna bep in ana nei kit tauvin ahi. Hiche asei jou phat in chun Hosea jong in lama akile kit tan ahi. In lama akile in ahile, mihaopan Gomer kha chao ana pe chu ahin mudoh tan ahi. Ama jong alung aboi tan ahi. Chun ama jong Gomer pa koma chun agachen ahi. Gomer pa amu mu chun akipah lheh jengin ahi. Chun aman ajinu Gomer chungchang thu chuteng le naosen chungchang thu adong tan ahi. Hosea jong asei, nadamdom tam atin ahi. Kadammo khapoi atin ahi Gomer pan. Ahinla Hosea in, tumasang jeh a chun Gomer le nang chu kakimupin adammo e ti chu la atin ahile, Gomer toh kimu kha louna lhakhat lang ahitai tin Gomer pan asei tan ahi. Hichun ama jong ahung potdoh kit in Zedekiah koma chun ahung sei tan ahi. Aman adongin ahile, Zedekiah in jong, achena ding chu ken sei hih jongle nangman hetsah ahitai tin ahi. Zedekiah in hiti tobanga min titahna neilou tah in khomang tah in nalungset teitei jeng nalai ding ham atin ahi. Hosea in jong kalungset teitei ding, ajeh chu ama chu kaji ahi, kadalhah theilou ding ahi, tipin ahi. Nikhat hi Hosea in leibel sem kit tan ahile, Gomer chu mun khat a ding ahung kigodoh kit tan ahi. Hosea in adongin ahile, Gomer in kapa kakimupi ding ahi ti kit tan ahi. Hosea in jong ahet lhih thim phat in, kei jong kahung ding ahi ti gangchel a khut akithin ahile, Gomer in hung thei ponte, tuni kachangseh a kache bou ngai ding ahi tin ahi. Ahinla ama apotdoh doh chun apa koma che talou, mihaopa koma chun ache kit tan ahi. Hosea in jong ahet jeh chun ama jong Pathen koma agatao kit tan ahi. Pathen, hiche kathoh jou mong mong tapoi, ipi dinga hitobanga kachunga nalhunsah ham. Ahinla nangma dei ahin, keiman vang imacha kalo theilou ding ahi tin Pathen koma akipedoh kit tan ahi. Hichun chapang hon jong Hosea hi Pathen mi mong mong ahi atipeh tan ahi, ati tauvin ahi. Hichun Suan in jong henge Pathen Hosea hindan, Hosea hi atahsan jeh a, hiche Gomer hi toh akichensah ahi. Chuteng le tunia Hosea in ajinu Gomer kitah lou tah a hinkho anei vanga adalhah theilou banga hi Pathen in jong tua hi Pathen thoh dan Hosea in jong thoh hente, Hosea in jong hethem hente, Pathen hiti tobang hi Hosea chunga alhunsah ahi atipeh in ahi. Nikhat hi Hosea in jong Gomer koma chun nathil kivon ho hi eini choh jou ho ahipoi. Hiche nabol hi adihpoi tin ahi. Hichun Gomer in jong hiche ho jouse thilpeh ahi, atipeh tan ahi. Hichun Gomer jong apotdoh got tan ahi. Hosea in napotdoh lou ding ahi tin ahi. Hosea in Gomer in jong nang jong kadeipoi, chuteng le Pathen, na Pathen jong kadeipoi tin ahi. Hichun ama jong apotdoh tan ahi. Alangkhat a amaho in jong tichun kipah thanom tah in Gomer insung uva alut chu alem tauvin ahi. Alangkhat a Hosea vang chu leibel semin hitichun alung ahang tan ahi, Pathen koma akiphin tan ahi. Hitobanga namiten nangma nanungsun uva, nangma nadei talouva, nangin ipi nabol teitei jeng am. Hiche Gomer in keima einungsun banga hi namiten nangma nanungsun ahitai atipeh tan ahi. Alangkhat a chapang hon Gomer chu hadem in adem tauvin, Hosea hi aphat in ahinla Gomer vang kitahna neilou tah in hinkho amang tai tin amahon alungna lheh jeng tauvin ahi. Hitobanga Gomer in kitahna neilou tah a abol jeh vanga chun Hosea chu houin muna akikhopnauva chun Pathen thu chu agasei jeng nalai in ahi. Hichun ama jong agasei kit in le mipi ho chun angai thei himhim pouvin ahi. Ama jong khopna kona ahung potdoh in Zedekiah in ahin kouvin, ipi dinga hiti tobang thu a nasei sei jeng nalai ham, ve in. Igamsung ula ima jouse aphasoh kei nalai jin. Ipi dinga hitobang ho hi nasei sei jeng nalai ham tin ahi. Ahinla Hosea in igamsung u aphapoi. Pathen a kon in kihei gam tauve, Pathen thutan ahung lhung vah ding ahitai tin ahi. Hichun alangkhat a Gomer jong mihaopa chun ju ahin don in lam dingin atemin ahile ama anom tapon ahi. Ama anop lou phat a chun mihaopa in jong a guard ho akouvin amanu chu ana kaidoh tauvin ahi. Alangkhat a Hosea jong Pathen koma atao kit tan ahi. Pathen, ipi dinga hiti tobang kachunga nalhunsah ham. Ken itin midang lungset chu kalungset a, chule kachunga kitah neilou tah a hinkho mang chu kitah neitah a kabol a, hiti tobang hi nasah ipi dinga ama toh neikichensah ham ati tan ahi. Hichun ama in jong asei kit in, Pathen, nangma nalungnatna jong keiman tun kahethem tai. Ahile hiti tobanga namiten nangma nadeimo uva, nasamo a nabol uva ipi dinga nalungset teitei jeng ham ati ahi. Hichun aman jong asei kit in, henge, namite nangailutna lungset a amaho a kingam ahipoi, nangma ngailutna nahi jeh a bou chu nangailut ahi ati tan ahi. Hichun Gomar jong polanga ahin kaidoh uvin ajoh kit tauvin ahi. Hichun amaho jong sumin akiten u beat abol uvin ahile achaichai nin Hosia ahung vahlut kit in Gomar chu ahung kichoh kit tan ahi. Aman jong achunga kitahna neilou tah hinkho aman jeng vang Gomar chu lungset tah le ngailu tah in aman chu apeh in mi lah a kona chun lungsetna le ngailutna dimset pumin ahin kipomdoh tan ahi. Chujou chun Suan in jong chapang ho koma chun asei kit in, hichea ngailutna hi ngailut lungset kidang tin keiman kasei in ahi. Ajeh chu Hosia in anei jouse apeh a hiche achunga kitahna neilou tah a hinkho mangnu Gomar kakichohdoh kit banga chu Pathen in eiho jouse jong hi anei jouse chapa chomkhat seh chu eiho adinga eipeh uva, chuteng le eiho chonsetna kona eichohdoh u ahitai atin ahi. Chule eichohdoh keu hilouva, eihon itahsan poupou uva le Pathen in ama lenggam a dinga lut theina thaneina jong eipeh u ahitai, ti eipeh tan ahi. Stuart in jong asei be kit na chun, eihon Pakai Jesu Christa chu vangam lutna ding seh seh a dinga ingaichat u ahipoi. Nitin ihinkho uva jong ama hinkho chu eiho a ahin theina dinga ingaichat u angai in ahi. Hosea in Gomer chu alungset in, nangin jong tuni nikho a mi khat Gomer tobanga hinkho nei kitah lou tah a, hinkho nei khat teng chu nangma ijasah lou tah a hinkho nei khat chu Pakai Jesu Christa nangma a alut tenga, ahin tenga ahile, Jesu Christa chun hiche Gomer, nahinkho a Gomer nu, Gomer pa chu alungset thei ahi, atipeh in ahi. Hiche jouva pat a chun chapang ho chu Bible sim akipan kit tauvin ahi. Carrie jong Ashley koma achen sun a Cooper jeh a ama ana kinel lhon, ana kinel sang lhon a chu ngaidam akithum tan ahi. Alangkhat a amaho jingin pot ho akigot uvin, in lama camping kichai phat in in lama kile dingin akigo kit tauvin ahi. Tun vang amaho jong khat le khat kipah tah in akive tou un, chuteng le Carrie hin Ashley ahin amani jong mun khat a tou khom lhon tan, akicham lhon tan ahi. Hichun Stuart in jong ajinu koma asei in, phat jouse a hiche lai mun a hi Pathen in thil khat, thilpha khat atong jing ji e ti hi einin imu chim mong mong lhon tan atin ahi. Hichun amaho jong in lama ana kile tauvin ahi. Alangkhat a Hosea thu asei laiya adoudal hat pen pa, ama jong chu Hosea koma in mun a ahungin, na Pathen thu chu kahet be nom e tin ahung seiyin ahi. Hitichun a movie jong ahung kichai tan ahi. Isaiah bung 55 chang 11 na chun, kakam sunga kona potdoh thucheng chu chuti ding ahin, hiche chu ahom keuva hung kile kit louhel ding. Keiman kangaito chu abulhit teitei ding. Keiman apanna dinga kasolpeh thil a chu khangtou ding ahi. Hijeh chun amahon thu ana ngai talou jeh uvin kum 722 BC in Assyria miten Israel te chu gal hingin akai uvin sohna avol tauvin ahi. Hijeh chun Pathen a kona thung potdoh rapture thu kisei henlang, ahilou thutan ding kisei jongle, aboncha khonunga hahsat genthei nung kisei, chu kisei jouse jong hung lhung tei ding ahi. Hijeh chun tuni nikho a nang le kei iti kigot nam? Pathen thu a kiphudet pha chu ahitai. Achaina kei geiya lunglut tah a nahin ngai jeh un nachunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei naboh jing tahen.